Merabalar, qıymetli dostlar! Men can yürekten epiñizni selâmlayım. İşte, bizim plastinkamız aylana, amma sesi daa çıqmay. Emin oluñız, sesi çıqar, çünki canlı yayında Yırla sazım programması. Bir afta tez-tez keçip ketti ve bugün men kene de sizlernen körüşmege pek memnünim. Mına, plastinkamıznıñ da sesi çıqtı. Demek, qıymetli dostlar, biz başlaymız ve bugün bizde Ğayet meraqlı musafir bu Refat ağa Alimov. Hoş keldiñiz, Refat ağa, ve er daim olğanı kibi, bugün bizlernen beraber maqam ansambli ve daa bir Refat ağa bugün bizlernen. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de bizim yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Men ise Refat ağa aqqında endi añaneviy qısqa bir malümat bereyim. Demek, Refat ağa Alimov 1949 senesi Uralda, Sverdlovsk vilâyetinde dünyağa keldi. 1959 senesi Samarkand şeerine köçeler, ailesinen beraber. O orta mektepni bitirgen soñ arbiy orduda muzıkant olaraq Murmansk şeerinde hızmet ete. Refat ağa qaytqan soñ bütün ömürini muzıkanen bağlay ve çeşit yerlerde muzıkant, icracı olaraq çalışa. Refat ağa şimdi de Samarkand şeerinde yaşay, lâkin er yıl Qırımğa kele ve mında toylarda, çeşit merasimlerde çala, olarnı yaraştıra ve muzıkantlar aytqanı kibi, halqımız arasında eñ belli akkordeon ustalarından biridir. Hoş keldiñiz daa bir kere, Refat ağa. Demek, siz Uralda doğdıñız, e, Refat ağa? Ebet. On, on yaş, on yaşta ediñiz siz andan köçkende, e, Samarqandqa? On yaşında edim. Aqılıñızda neler qaldı mına şu qıyın yıllarda? Bek qıyınçılıq vaqıtlar edi, ebet. Babamlar, Alla rahmet eylesin, köçip keldiler Özbekistanğa, Samarqand şeerine keldik. Aqılımda işte suvuqlar bar, Ural suvuğı degen dayın, ana Ural dağları türküde bar da sözleri oğa oqşap, ana böyle keldik Özbekistanda yaşaymız ale bugüngeçik. Ya, Refat ağa, niçün köçmeysiz? Bir mania barmı, bir şey barmı? Bek qıyınçılıq oldı Özbekistanda şimdicik, vapşe iş meselesi, vapşe horlana cemaat, halq horlana. Ne tolko bizim tatar halqımız, episi biz bütün halqlar horlana. Biz bütün şeyler ucuzlandı, evler ucuzlandı, vaqtında satalmadıq, kelmedik. Ana öyle meselege qaldıq, qardaş. Refat ağa, ya mına, işte, balalıqtan östüñiz, Samarkand şeerinde köçken soñ, ne vaqıttan başlap siz bu muzıkağa aveslik doğdı? İşte, bir sebep oldımı buña? Nasıl oldı, işte, muzıkanen oğraşmağa başladıñız? Qomşularımız bar edi, Alla razı etsin, akkordeoncı Reşat. Vot, 61 yılı akkordeonğa sebepçi oldım da. Begendim bu instrumentni. Şayda, vapşe, truba çalacaq edim men, trubacı olacaq edim. Soñ dediler, truba bek qıyın instrument. Kim öyle dedi? Anda bir Eskender ağa bar edi Şahrzaptan. O maña sebepçi oldı, akkordeon alıp berdi 61 yılı. Şondan mına akkordeon ale bugüngece çalıp yüremiz. Demek, 61 senesinden başlap, e? E, 61 seneden. Ya, Refat ağa, bir ocalarıñız oldumı? Ya, nasıl? Bar edi. E, nasıl ögrendiñiz, işte? Kemaneci Şükrü usta bar edi, meni ustam. Endi Alla rahmet eylesin, keçindi çoqtan. O meni ustam. Beraber bayağı yıllar çaldıq, beraber cürdik, degen dayın arqadaşlıq yaptıq. Samarqand şeerinde beraber çalıştıq. O meni ustam, Şükrü usta. Refat ağa, ya mına, işte, nasıl oldı bu Mahsus mına muzıka, muzıkanen oğraşmağa başladıñız siz, nu, ne içün öyle oldı? Aileñizde babañız ya da anañız bu muzıkağa yaqın insanlar edimi ya da? Meni babam babası, daireci Qadır usta, kitapta da yazılı mında, mına bu kitapta yazılı, Qadır usta. Babam daireci edi. Bekir usta, ağam daireci Yaqup. Ana, men de akkordeoncı olıp çıqtım. Demek, bütün sülâleñiz, işte, muzıkantlar edi. Ebet, ebet. Ya ana tarafından kimler ediler? Ana tarafım, olar, çalğıdan olar añlamasa da, bek oynamağa sevgen, yaraştırmağa sevgen insanlar ediler. Şeñ insanlar edi. Pek böyle veselый adamlar ediler. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Buyurıñız, çette qalmañız, men eminim, daa Samarqand şeerinde yaşağan Refat ağa mutlaq sualler olmaq kerek. Ve, Refat ağa, mına akkordeon ustalarını alsaq, mına siz içün kim nümüne oldı yaşlıqtan ve şimdi nasıl ustalarnı qayd etmege mümkün mına halqımız arasında? Halqımıznıñ arasında, ebet, şimdigi bek yaş çalğıcılar, bek çoq yahşı çalğıcılar var. Nu, vapşe, böyle akkordeoncı var edi, Yaltalı Refat ağa Bayramov. Tatar halq çalğıcısı edi, akkordeoncısı. Vot. Şaip var edi, rametli. Yahşı akkordeoncılar ediler. Mında Simferopolde de, Qırımda da bar, bek çoq yahşı oğlanlar bar. Alla cümleniñ sağlığını bersin. Bek yahşı çalalar, men begenem. Şonıñ içün mına Uzbekistandan kelip mında qatnap, özüm halqım sağınıp, özümizniñ tatar toylarını sağınıp kelip mında mına işleyim. Evelde Bar edi akkordeon ustaları, Yuriy Kovtun olsun, soñ Yan Tabaçnik undan bir qaç yıllardan soñ. Mına siziñ fikiriñizce, mına şimdi ne içün bu işte böyle icracılar sıq-sıq körünmeyler ekranlarda? Ya da bu medeniyet yavaş-yavaş çetleşemi? İşte icra etken insanlar, icracı, icracı ustalığı. Bu çoqusı insanlar şimdicik böyle işlerden iş köreler, nasıl deyim sizge, çalğını endi saymaylar, sevmeyler özümizniñ halq çalğısını. Olar çıqalar, büyük yerlerge çıqalar. Bizler başladıq ufaqtan, mına endi bu yaşqa keldik, ale daa sevinemiz bu işke. Olar endi, olarnıñ sevinmesi keçti endi. Nu, Kovtun, siz aytqandayın, bek yahşı akkordeoncı, Tabaşnikov yahşı, episi güzel çalğıcılar. Bizim halqnıñ içinde men isteyim, Olsun, ziyade-ziyade yahşı çalğıcılar olsun. Nasıl deyim endi, terbiyalı olsunlar. Özüniñ tatar avasını, özüniñ türkülerini sayıp sevsinler, şo yolda kitsinler. Bizler kitken yolda soñ tatar çalğısı unutılmay. Men böyle dep sayam. E, Refat ağa, mına siz işte yayınımızdan evel ayttıñız, arbiy hızmetinde bulunğanda tap Murmansk şeerinde hızmet ettiñiz siz, muzıkant olaraq. Ve anda bir ansambl teşkil ettiñiz, e, men añlağanım, polk ansambl. İşte bu aqta, o zaman nasıl avalar çaldı o ansambl, belki bir-eki qırımtatar haytarmaları ola edimi? Ola edi. Ögrettim, ruslar çala edi. Rus halqı çala edi, çalğıcılar. Bolgar şiileri, moldavan şiilerini çala edik. Rus şiilerini. Ebet, o, rus armiyası edi o. Bizim özümizniñ armiyamız olğan olsa, ebet, bizler tatar avalarını çala bile edik. Keçti o vaqıtlar, ebet, endi. Bu künümizge de biñ şükür. Qıymetli dostlar, 547 208, daa bir kere tekrarlayım, bu telefon vastası ile yayınımızğa qoşulmağa mümkün. Siz qoşulğance men qayd etmege isteyim, bugün yayınımızda meraqlı ava, nağmeler, yırlar da yañğıraycaq. Keliñiz, birinci bizim nağme, e, bizde olacaq ve men añlağanıma köre, premyera, e, bu nağme daa, işte, Qırımda şimdi çalınmadı, öyle de aytmağa mümkün, qaytqanımızdan soñ, e? İşte o çoq eski bir dolulardan biri, Memedlâ dolusı. Onı da biz ögrendik, Refat ağa sağ olsun, kösterdi bu dolunı. Demek, Memedlâ dolusı, qıymetli dostlar, diñleymiz. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Ve kerçekten de meraqlı bir ava ve men de onı birinci kere eşittim. Ümüt etem, endiden soñ, Refat ağa köstergen soñ, bu ava yañıdan canlanır ve ve kene de, işte, çeşit merasimlerde çalınır. Sağ ol. Refat ağa, mına siz endi çoq yıllardan belli, işte, yañlışmasam, 40 yıldan ziyade, e, toylarda çalasız ve eminim, elbette, çoq meraqlı insanlarnen, çalğıcılarnen beraber çalmağa qısmet olğandır. Mına kim siziñ yaşayışıñızda sizge rastkeldi ki, ve öyle bir silinmez iz qaldırdı ya da böyle eñ, nasıl aytayım, eyecanlı teessüratlar? Kimlerni qayd etmege mümkün? Bar edi kemaneci Mansur usta, Bağsaraylı, bek yahşı kemaneci edi, türküci. Grabov Riza ağa bar edi. Amza ağam bar edi, mına, Refatnıñ babası. Vot. Çoq türküciler olar ediler. V osnovnom Mansur ağa. Bek yahşı, güzel kemaneci edi, türküci. Ondan soñ Grabov Riza, Riza ağa. Olardan soñ mına endi bizler yaşmız, ebet, olarnıñ yaşına endi bizler kelermiz, qısmet etse. İnşalla, cümlege sağlıq isteyim. Olar endi keçindiler, episi rametliler degendayın. Endi qısmetse, mına, Qırımğa köçip ketsek, bizler de altmışnı toldurğan soñ, yetmişke de kelermiz, inşalla, seksenge de kelermiz. Mıtlaq. E. Refat ağa, bizde bir telefon bağımız bar, seyircilerimiz de qoşula. Buyurıñız, diñleymiz sizni diqqat ile. Selâm, Refat, Ridvan efendi. Aleyküm selâm, buyurıñız. Men bilesem, Refat ağa endi duya kim oğa telefon açadır. Po telefonu bir mesele bar edi da, Refat ağa, añladıñız, a? Añladım, añladım. Enver Selâm sensiñ. aleyküm. Sağ ol, sağ ol, Refat. Sağ ol, sağ ol. Selâm aleyküm, Cemil. Aleyküm selâm. Bütün maqam ansambli, selâm aleyküm epiñizge de. Dareciñizge de hoş keldiñiz. Refat ağa. Aytıñ, Bir eki aytıñ. ister edim sizge sorama, akkordeonistlerni aytıñız. Men sabadan soracaq edim, deyim, Şaip ağanı aytacaqmı bugün dep, Şaip ağa akkordeon çalğan bar. Refat ağanı aytar dedim, Bayramov, Yaltinskiy Refat ağanı, bugün añdıq onı. Sizde daa rametli Ayder ağa bar edi, yaş ketti o, rametli oldı, Ayder akkordeon çalğan. Bar edi, bar edi. Men ister edim, bilesiñ, az bir sual sizge. Bir-eki yahşı laflar aytma bir yahşı ustalar bar edi, Zinida ağa içün. Zinin ağa. Soñ dareci sizlerde bar edi, Samarkanda Ebazer ağa bar edi. Bar edi, bar edi. Olarnen çaldıñız, hatırıñızda neler qalğandır, aytsañız, bölüşseñiz bizlernen, bizge de yürekke yatsın o mesele, siz körgen adamlarıñız, meraqlı adamlarnen körüştiñiz da, siz çoq adamlarnı kördiñiz. Sağ ol, sağ oluñ, Enver. Çoq sağ oluñız, Enver bey, büyükten büyük teşekkürler. Pek yahşı daireciler ediler. Ebazer ağa, daireci Ay ağa, episi ebet ustalar. Usta demeseñ ayıp şey, episi yahşı ustalar, yahşı tatar halq dairecileri. Ebazer ağadan çaldım, Yay ağadan çaldım. Olar dayın daireciler, şimşik, nas deyim, yoq deseñ de olacaq, az, bek az. Nu, sırasını tapıp, çalmağa kerek, ögrenmege kerek. Bizim halq, halqımızda daireciler olmaq kerek, trubacılar da olmaq kerek, kemaneci ustalar da olmaq kerek. Büs-bütün instrumentlerniñ ustaları olmaq kerek. Soñ tatar halq çalğısı unutılmay. Er daim ögge kitmek kerekmiz. Enver bey. Sağ, sağ oluñız. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Aqşam şerif hayır olsun. Çoq sağ oluñız. Bu Asan ağa Simferopolden. Buyurıñız, Asan ağa. Men Refalcana aytacaq olam, 40 yıldan berli akkordeon çala. Bu bek güzel akkordeonist. Nu, bizim klassik akkordeonlar, akkordeoncılarımızdan kimlerni bile Refatcan? Klassiklerden, özümizniñ klassik akkordeonistlerden. Sağ oluñ. E, añlaşıl. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Büyükten-büyük teşekkürler qoşulğanıñız içün. İşte, e, bilmege istey Asan ağa, ğaliba, kimlerni bilesiz qırımtatar klassik akkordeoncıları? Asılda varmı öyle soyları? Birinci klassik akkordeoncı edi. Bayramov Refat. Bek güzel çalğıcı edi. Tabiatlı adam edi. İ çalğısı temiz tatarcasına çala edi akkordeonnı. Olar öldi, kitti, Alla rametlesin. Ana o klassik akkordeoncı edi. Şaip ağa, Refat ağa, Amza ağam, akkordeoncı, klassik. Simferopolde yaşay, sağ, Alla sağlığını bersin, onıñ yaşına keleyik cümlemiz. Daa kimlerni aytayım? Refat ağa, añlağanıma köre, şimdi bu Asan ağa açtı telefon, o soray, kim konservatoriyanı bitirdi, men öyle añladım. Misal içün, klassik akkordeoncı. Ebet, bizde yaş Çalğıcılarımız bar, ebet, laureatlar bar. Server Abkerimov. Evet, ebet, Moskvada yaşay, Moskvada yaşay. Ondan da ğayrı, işte, Server de Kerimov bar edi, Çiçekte yaşadı, şimdi. Bir eşitmekçi edim. E, balalar bar. Bizde pek güzel bayancı bar, Enver Seytabdulov. O da Klingentalde birinci yerni aldı. Pek güzel çalğıcı, bayanist. Rifat bayanist bar edi. Evet, bar. Şimdi yaşlardan Baliç bar, Nariman. Pek güzel çala. Zmorka bar. Nariman Ömerov. E, Nariman Ömerov qaytarmada çalışa. Ebet, bar. E, bizde daa bir telefon bağımız da bar. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Alo. E, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm, Ridvan. Aleyküm selâm. Buyurıñız. Refat ağa, siz meni tanıysız. Men Elmira, Qırımda yaşayım, Sakinler ulitsasında. Men sizni tap Özbekistandan bek yahşı tanıyım. Şimdi siz, selâm aleyküm, hoş keldiñiz. Alla razı olsun, sağ oluñ. Bir seval berecek edim sizge. Endi keçirisiz, bekim saqalı olur. Refat ağa. Aytıñ, aytıñ. Siz er yılı kelesiz Qırımğa toy çalmağa. Bir özüñiz kelesiz. Bir özüm kelem, ebet. E, ondan da soñ daa bir şey aytmaq istedim. Ne, Samarkanda, Özbekistanda vahşe toylar qalmadı, çto li? Naz deyim sizge endi, toylar ola. Ya neçün anda toylar Güzel keçe. çalmayıp, Qırımğa kelip çalasız? Nu, anda ayıp etmeñ, men sizge bir, siz maña sual berdiñiz, men de otveçat yapayım sizge. Anda ebet, naz deyim endi, büs-bütün cemaat Qırımda, episi köçip kele yavaş-yavaş. Nu, Uzbekistanda da daa çoq bizim tatar halqımız. Anda on dane, on beş tane adam olsa toyda bizim tatar halqı, qalğanı episi uzbekler, tacikler, iranlılar, araplar. Olarğa nasıl tatar çalğısı çalacaqsıñ? Olar aytalar, aka, çalıñ uzbekçe deyler. Soñ ana uzbekçe başlaymız çalmağa, endi, nasıl deyim, canğa tiyedi o, qardaşım. Ayıp etmeñiz aytqanıma böyle ettirip. Yoq, men bellesem ayıp etmez. İşte, bizim seyircimiz soradı, siz cevap berdiñiz. Ve, qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de qoşulıp öz sualleriñizni bere bilesiz. Demek, Refat ağa, men añlağanıma köre, anda Özbekistanda böyle biz bilgenimiz kibi, añlağanımız kibi, qırımtatar toyu endi yoq, e? Qırımtatar kelin-kiyev olsa da, e? Endi, ebet. Bizim halq olsa bir 20-30 dane halq, qalğan cemaat episi, men aytqanımdayın, uzbekler, tacikler, araplar, iransler, mına böyle obşiy tanistayın keçe toylar. Tatarcasına keçmey toylar. Mında az-çoq tatarcasına toylar keçe. Şeñlenesiñ, çala bilesiñ, tatar avaları çalına, ağır avalar çalına, qaytarmalar çalına. Anda o şeylerni sımarlasañ, olar çıqıp-çıqıp onar, on beşer dane adam oynaylar. Toy bozula. Bizim, bizimce olmay. Añlaşıldı, sağ oluñız. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerfiñiz hayırlı olsun. Bu sizni raatsızlandıra Aksana Amet Mustafa. Pek memnünimiz, Aksana hanım. Sağ olun. Rifat ağa, men pek memnünim. Mına qısmet oldı, sizni körip, mına endi sizge sual berip, siznen laf etmege. Sizni babam mağa ayta edi, bu bek yahşı usta dep. Bizge Zerabulaqqa kelip, Grabovnen, çalcı taqımınen toylarda yırlamaq, çalmaq siz kele ekensiz. Amma men Özbekistandan, endi. Yaş, yaş, kiçkene olğanda Qırımğa biz köçip keldik. Ve men de sizni endi mına Qırımda olaraq videoda kördim, sizni diskleriñizni diñley edim. Em şimdi de yırcı olaraq men sizni çoq yırlarıñıznı diñleyim, em de sizni, nasıl aytayım, çoq yırlarıñıznı eşitip, diñlep, mına sizni, Riza ağa Grabovnı, soñ Kamburovnı diñlep, seçip bütün yırlarnı, bütün variantlarnı mına yırlamağa da mağa da qısmet oldı Qırımda. Ve men pek memnunım, em men de isteyim, sizge de qısmet olsun, Qırımğa kelip, mında yaşamaq, toylarımızda çalmaq, siz, men bilem, yahşı yırlaysız, Alla sağlığıñıznı versin. Cümleden beraber. Sağ oluñ. Siz de, siz de çoq sağ oluñız. Aksana Amet Mustafa edi bu, bizim belli yırcımız. E, ve, qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de qoşulıñız, çette qalmañız. E, bir şey aytacağız, Mende Cemile de bir sual bar, Refat ağa. Siz ayttıñız, çoq yıl devamında Özbekistanda toylarda çaldıñız. Lâkin neçündir Pek çoq eski avaları bar, ne içündir şimdi, yazıq ki, Qırımda çalmaylar. Misal içün, Yamandır ucurım, misal içün, Tomalaq tavşan, misal içün, Taylam ve ilâhre. Nasıl bu tapmaq bu eserlerni ve nasıl canlandırmaq? Bu ne mümkün yapmağa? Bu eski tatar halq çalğısına aşıq olmaq kerek. Ebet. Yürekten kerek toqunmağa, çalğığa. Anav elektriçestvoğa toqunsañ, tok ura. Tatar çalğısına da ana öyle toqunmaq kerek. Sebepçi olmaq kerek. Mına sizdayın sebepçi olmaq kerek, Cemil. Sağ olun, onı añlayım. Lâkin nerde tapmaq mümkün bu eserlerni? Men bellesem, bir kimse bilmey. Belki biledirler, lâkin bir kimse seslenmedi, daa bir kimse Keri de aytmadı. Misal içün, bunı köstereyim ya bunı köstereyim. Amma bilgen insanlar bar, daa bar. Bar. Körüşmege kerek, tanışmağa kerek, ögrenmege kerek o şeylerni, ebet. O, çette qalmamaq kerek o şeyler. Olar er daim ögde cürmek kerek. Nasıl adlarını siz ayttıñız, Cemil? Yamandır ucurım, misal içün, tomalaq tavşan, taylam ve ilâhre. Ebet, çoq el uzattım zeytuna, misal içün. İşte, belki bizim seyircilerimiz biledirler. Sesleniñiz, eger bilseñiz, qıymetli dostlar, bu kerçekten de pek meraqlı. Misal içün, kâyi-kâyi aqqan suvlar, o da işte tapmadım ve işitmedim. Lâkin notalarda bar. Lâkin nota o başqa. Çoq ister edim öyle canlı Canlı, işitmeye. Canlı, Ebet. se. E, bizde daa bir telefon bağı bar, canlı şekilde. Buyurıñız, diñleymiz sizni. Alo, selâm aleyküm. E, buyurıñız. Merhaba. Çoq sağ oluñız. Refatqa bir-eki dane lafım bar edi. E, buyurıñ. Refat, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Men Bahtiyarım, Samarqandlı Hironi. Rahmet. Sarana aqayı tanıdıñım? Sağ ol, sağ ol, Bahtiyar. Soñ naptıñ, ne daysıñ? Sağ ol, sağ ol. Sen çoq bizde Samarqanda balalarımıznı, torunlarımıznı deniklerini ettiñ, toylarını çaldıñ. Sağ ol, sağ ol. Endi bu yaqqa kelgeniñde seni körip biz de quvandıq. Sağ ol. Aytacağım sağa, çoqtan-çoq balalarıña, oğullarıñdan. Oğluñı da bir-eki kere kördim, bazarda kelip ketken edi. Sen aytasıñ, bir özüm keldim dep. Samarqanda daa tatarlar çoq. Çoq, çoq varlar. Özbekçe çaldırmaylar, tatarca köp çalaydıñ. Doğrumı şu? Doğru, doğru, doğru. Sağ ol. Gülsarağa selâm ayt. Sağ ol. Aleyküm selâm dey. Çalsa bizi bir yahşı özümizni türkümizni, tatarça. Sağ ol, sağ ol. İşte bugün Çoq yahşı, sağ ol. E, bugün episi yañğıracaq avalar, nağmeler, yırlar, episi qırımtatar yırları, nağmeleri. Olarnıñ arasında işte Refat ağa özü yazğan da avalar olacaq. Ep şey sıra-sıra, qıymetli dostlar, ve keliñiz şimdi, men bellesem, ekinci, ekinci yır bizde olacaq, e, Refat ağa? Bir quş edim halq yırı. E, halq yırı, onı bir qaç afta evel. işte Afize Kasara icra etti. O da bir biraz farqlı varianttı. Samarqandda öyle variant bar edi. Onı seslendirecek şimdi, qısmet olsa, Refat ağa. Samarqand cemaatı özü uydurdı, e, variantnı? Yoq, o bir variant, öyle bir variant. Er bir şeerde özüniñ maqamı bar, amma, nu, tatarcasına episi bir bizim tilde mecbur olasıñ tatarcasına aytmağa. Az olsa da, adamlar er türlü variantlardan aytalar. İşte Buyurıñız, Refat ağa. Diñleymiz Bir quş edim adlı halq yırını. Refat ağa özü çalacaq, soñ biz de. Bir quş edim aman. Uçardan edim, avadan yandım. Bir quş edim aman. Uçardan edim, avadan yandım. Zalımdan avcı urdı da beni, Yandım da yandım aman. Qavurıldım tavaya. Zalımdan avcı urdı da beni, Yandım da yandım aman. Qavurıldım tavaya. Yavurlarım aman, Öksüz qaldı da yuvada. Yavurlarım aman, Öksüz qaldı da yuvada. Zalımdan avcı vurdı da beni, Yandım da yandım aman. Qavurıldım tavaya. Zalımdan avcı vurdı da beni, Yandım da yandım aman. Çoq sağ oluñız. Kerçekten de pek meraqlı variantı. Biraz bunıñ klassik eserine de, e, oqşap kele. O biraz çevirildi uzun avalarğa, uzun avalarğa çevirildi. Yani protâjnaya pesnâ. Lâkin usul variantı da var, işte. Qıymetli dostlar, biz mıtlaqa devam etermiz. Şimdi bizde reklama olmaq kerek, kiçkene teneffüs. Ondan soñ biz kene de sizlerni ATR telekanalında körmege pek quvanarmız. Qıymetli dostlar, biz ile oluñız. Qıymetli dostlar, ATR telekanalınıñ canlı yayınında Yırla sazım programması. Biz devam etemiz ve hatırlatam, bugün bizim studiyamıznıñ musafiri, belli halq ustası Refat ağa Alimov. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Bizde bar endi telefon bağımız, diñleymiz sizni diqqat ile. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Refat ağam, selâm aleyküm, bu Lenur Marşala Jukova qasabasından zvanit sizge. Sağ ol, Lenur, sağ ol, aleyküm selâm. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, Alla sizge qısmet olsun Qırımğa köçip kelmeye bütün qorandanen beraber. Sağ oluñ, sağ oluñ. Alla sizge qısmet etsin Aqmeçitniñ tsentrinde yaşamağa. Merkezinde, Refat ağa, Lenin mümkün yanında. olsa bir türküçik Mümkün olsa, koneçno. Amet oğlan gezer ay ay qarağında. Mümkün olsa, Refat ağam, sağ oluñ. Refat ağa, dareci sizge de çoq selâm, selâm. Sağ ol, Lenur dostum, sağ ol. Refat ağa, siz menim ocam olasız, añladıñız, e kim? Añladım, Lenur, añladım. Çoq sağ oluñ, sağ oluñ. Sağ ol, sağ ol, Lenur. İşte Yeşil Ada taqımınıñ azası Lenur, biz añladıq, e. Amma yazıq ki, Lenur bey belkim eşitmegendir, biz sımarışlarnı qabul etmeymiz yayınımız devamında. Ve men bellesem, bu yırnı Refat ağa soñ Lenurnı körgende ayrı mahsus Lenur içün çalar, e. Bu yırnı yırlay edi Riza ağa. Riza ağa yırlay edi, e. Amma pek meraqlı yır. O inşallah onu da yapacamız. Bar bizde. Ve Refat ağa, siz mına reklamadan evel ayttıñız, işte anda Özbekistanda toylar bozula, anda bam-başqa endi nağmeler, yırlar yañğıray. Ya mında siz kelesiz, mında toylar çalasız. Siziñ fikiriñizce, bunda, mındaki toylarğa nasıl qıymet kesesiz? Mında bozulmaymı? Ya da neni deñiştirmege ister ediñiz? Ebet, o yaqqa baqqanda, ebet, Özbekistanğa qarağanda mında toylar güzel keçe. Bazı-bazı yerlerde, ebet, bizim yaşlar tatar çalğısına avez olmaylar. Sovremennıy muzıka, ebet, o da kerek yaşlar içün. Olar bizim yaşta degil de, olar yaş, ebet. Nu, tatar çalğısını çoqçaraq sımarlamağa kerek. Ögrenmege kerek, bilmege kerek, adetlerimizni bilmege kerek. O, pokoleniye pokoleniyadan kelip keçken şeyler olar. O şeyler unutmamaq olmay o şeylerni. Tatar çalğısı birinci yerde olmaq kerek. O birlik, tatar halqınıñ bayrağı degen dayın söz. Men öyle añlayım. E, doğru, amma mına siziñ fikriñizce ne içün böyle ola? Bu zaman talabımı, talabımı ya da işte biz Qırımğa köçken soñ başqa medeniyet tesir ete, ya da, bilmeyim, yaşlarımız ne içündir, siz aytqanıñız kibi, yavaş-yavaş uzaqlaşalar mına bundan epsinden? Ebet, Özbekistanğa qarağanda mında yaşayış yahşı, güzel. Men begenem, biz bütün tatar halqı begene, Qırım, Vetan. Ebet, adet boyunca er bir bu bizim yaşlar, qızlar olsun, oğlanlar olsun, episi bilmek kerekler adetlerimizni. Gene aytam, tatar çalğısını bilmek kerekler, tatar avalarını ögrenmek kerekler. İ oynağanda çoqusı sımarlıylar mına böyle çeşit türlü mına armyan çalğısı, azerbaycan. Ebet, o da kerek, no er daim olmay ebet. Bazıda bazıda mülkün. Nu tatar, eñ ziyade tatar çalğısını kerek sımarlamağa, ebet. Sağ oluñız, Refat ağa. Bizde daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Men Moskvadan size telefon açam, Asan Umerov men. Pek memnünimiz. Buyurıñız, Asan bey, buyurıñız. Men siziñ, siziñ yayınıñızı er çerşenbe künü, er çerşenbe künü siziñ yayınıñızı sabırsızlıqnen bekleyim ve diñleyim. Aha. Sağ oluñız, sağ oluñız. Soñ Moskvada qırımtatar toyları nasıl keçe, Asan bey? Yoq, men Moskvada tatar toylarını ne yapmayım. Men aytacaq olam, işte mına Refat ağa şimdi canlı yayında, em Cemil Karikov, çoq bizim muzıkantlar toylarda, toylarda mına eski avalarnı misal içün çalmaylar. Adiy av olsun, Çaqıl taş olsun, Caylav avası olsun. Şimdi sizge Ridvan bey bir ricam var. E, buyurıñ. Bir daa yayınıñızda qısmet olsa, Sarısuvda, Qarasuvbazar rayonında, Hurşet aşıq degen adam var. O da 71 senesi konservatoriya bitirdi, akkordeoncı, pek güzel çalay, pek güzel yırlay, pek çoq yırlar biliy, mandolina da çalay. Asan bey, mümkün olsa. Onı da bir daa yayınıñıza davet etseñiz güzel olur edi. Mümkün olsa adını daa bir kere aytıñız. Asan Umerov, Asan Umerov. A, Asan Umerov. Aha. Da. Em mına Maqam ansamblge de Cemil Karipke aytmaq isteyim, çoq sağ olsunlar. Menim de, menim de bir niyetim var, qısmet olsa, yazda kelsem, o ansamblnen bir yırlarnı yırlamaq isteyim. Çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler sizge, qoşulğanıñız içün. Tap Moskvadan bizge telefon açtıñız. Çoq sağ oluñız. Ve men şunı qayd etmege isteyim, işte bizim şimdi canlı yayınımız Meydan radiosından da yañğıray ve anda internet vastası ile bu yayınnı bütün dünyada baqmağa mümkün. İşte insanlar diñleyler, baqalar, bilgenleri qırımtatarlar, bütün dünyada yaşağan qırımtatarlar bu yayınnı diñleyler. Bizim Qırımda yaşağan vatandaşlarımız bunnen beraber seyir eteler. İşte, men añnağanıma köre, Asan bey Moskvadan Meydan vastası ile bu yayınnı diñley ve özümiz işittik, anda bizim yayınımız biraz vaqıttan soñ bara, e, biraz mesafe çünki pek büyük. Çoq sağ oluñız daa bir kere, Çoq güzel, çoq güzel. Asan bey ve işte Cemil ağa, siz bilmediñiz bu insan aqqında. Yoq, bilmeyim, lâkin tanış olurmız, E, Sarı-Suda Asan Umerov, işte men yazıp aldım. Qısmet olsa, biz mıtlaqa bu insannı da ziyaret eterik ve tanış olurıq. Ondan da ğayrı pek çoq çalğıcılar bar, misal içün, niyet edim olarnı da çağırma, lâkin Ridvan bey, özüñ de bilesiñ, bu proyekt Çoq yazıq ki, bite dekabr ayında. İleride ne yapacamız, bilmeyim. Milletimiz qol tutmasa, ebet, küç olur, ağır olur. İşte, ümüt etemiz, bir bir çare taparıq, Cemil ağa, bir çare taparıq. Ve keliñiz, endi nevbetteki avamızğa keçik, yañğızlıq. Yañğızlıq, o. Bizde yañğızlıq olmasın, Cemil ağa. Bizde olmaz. Lâkin ne aytmaq ister edim, bu yañğızlıq keçen teleyayında Yañğıradı. Bu kemanede Rustem usta çaldı. Şimdi akkordeonda, inşallah, Refat ağa biraz farqlı variantlı. Şimdi çalarıq. Biz daa bir telefon bağımız bar, qabul eteyik. Buyurıñız. E, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, buyurıñız. Biz Samarqanddan Refat ağamız özüñizni zaniyetini bir vopros aytacaq olam. E, buyurıñız. Siz Samarqandda kimlernen çaldıñız? Goda vosmidesyatıy do devyanostoh. Burada ne organizm bar edi? Vopros takoy mümkünmi? E, siz endi berdiñiz. Onıñ balaları bar. Aha. Çoq balaları bar, biz Aha, bağ. A, yoq, bağımız üzülmedi. Sağ ol, Gafar, sağ ol, añladım. E, demek, men bellesem, Gafar bey soray, kimnen çaldıñız? E, kimnen çaldı, e, o yılları rametli Camay bar edi, Gafar özü, beraber çaldıq, qaç yıllar arqadaşlıq yaptıq. Gafar bey öz adını işitmege istedi ğaliba. E, bu Garikniñ babası bu. Añlaşıldı. Sağ ol, Gafar, sağ ol. Büyükten büyük teşekkürler qoşulğanıñız içün. İşte, keliñiz şimdi Yañğızlıq nağmesini diñleymiz. Demek, başqa bir variantı, e? E, Refat ağa özü çalacaq, biz de diñleycemiz. Demek, diñleymiz, e. Çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler. Qıymetli dostlar, 547 208 bu telefon vastası ile sizler de yayınımızğa qoşula bilesiñiz. Refat ağa, men ise bir sualni bermege isteyim. Men bellesem, seyircilerimizge de meraqlı olur, çünki, işte, çalğıcılar arasında Refat ağa degende, Refat ağalar çoq. Soraylar, qaysı, qaysı? Ve men bilem, çalğıcılar aytalar, Şanhay soyu. Soñu er kes añlay, kim aqqında laf kete. İşte, nasıl oldı, işte, qırımtatar insanı Refat ağa Şanhay oldı? Ana, bizim mallemizde pek çoq koreysler yaşay edi. Mallemizniñ adını Şanhay qoydılar. Men de akkordeonğa başladım ögrenmeye, çalmağa. O vaqıt yaşım. O, Şanhayskiy Refat, Şanhayskiy Refat, şayda Şanhay Refat lağap ketti. Nu, Uzbekistanda turbacı bar edi, Bulunğurda otura edi, Sıçan Refat. Sıçan? E, kliçkası Sıçan Refat. O, çeşit türlü lağaplar bar adamlarda, oğa can ağırışmaq olmay Yoq, ebet. ebet. Er kes, nasıl deyler, adından qart olsun, lağabından qart olsun degen laf. E, Pek ya. meraqlı bir şey, çalğıcılarda pek çoq lağap bar. Çoq, çoq. Ya nasıl meraqlı soyları bar, Refat ağa, siz çoq bilesiz. Sonka zolotaya ruçka degilmiz, Allağa şükür. Bizde daa bir telefon bağı bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâmün aleyküm. Aleyküm selâm. Aqşam şerfiñiz mübarek olsun, Redvan bey. Çoq sağ oluñız, buyurıñız. Refat usta. Sağ ol, sağ ol, Refat. Refat, Amza Ğamoğlu. Sizler sağ ola Refat usta, mına Cemil usta, bu tatar çalğısı iç coyulmaz, men bilgenimce. Şu öz ustalığıñıznı devam etiñiz. Alla sizge yardımcı olsun, epiñizge. Redvan usta, siz de bu programmanı eliñizden kelgeni qadar aşırmañıznı baqıp turıñız. Bizler de yardım eteyik, programmamız büyükten büyük olsun da, yahşı ustalarnı teklif etip, bütün Qırım halqı quvansın, yaşasın, Qırım halqınıñ bu birinciden eñ bir güzel medeniyetiniñ bir bir sırası mına demeli. Alla sizlerge sağlıq bersin. Sağ oluñız, bar oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler sizge. Kerçekten de, işte, añlaysıñ, insan göñülden yana bu şey aqqında ve çıqqan sözler de göñülden Men de bir qaç duyula. söz qoşmaq çoq ister edim. Çünki Refat qol tuta çalğıcılarğa, bilem, misal içün, edipke kitap çıqarmaq, disklerini, CD-lerini çıqarmaq içün qol tuttı. Sağ olsun. Tek Refat ağa degil, başqa da iş adamları bar bizde, qol tutalar, sağ olsunlar. Çoq sağ oluñız. Sağ ol. Sağ ol, Refat. 547 208 bu telefon vastası ile qoşula bilesiñiz, qıymetli dostlar. Qoşulıñız yayınımızğa, özüñiz köresiz, meraqlı bir subet, meraqlı meseleler, meraqlı sualler ve meraqlı musafir bizde bugün. Ve, Refat ağa, bu belki de, nasıl aytayım, böyle bu sualniñ cevabı belki de üsttedir, amma kene de sorayım, mına şimdi Qısmet olsa, mına bir qaç künden, e, 60 yıllıq yubileyiñiz olacaq. İnşallah. Men añnağanıma köre, doğrumı? Doğru, doğru. Dekabr 21-nde, e? Sağ ol, e. Ve fursatnen faydalanıp, işte, dekabr 21-nde, yazıq ki, yayınımız dekabr 21-nde degil, amma pek yaqın, can-yürekten hayırlaymız sizni. Sağ oluñ. Ve bütün arzu-niyetleriñiz ömürge keçsin. Mına, endi aytıñız, nasıl arzu-niyetleriñiz bar? Eñ büyük arzuñız, nasıl arzu? Aytqan sözleriñiz cümleden beraber mağa aytqan sözleriñiz sizge de yahşı taraftan qaytsın, cümleden beraber. Endi öyle bir niyetim bar, Alla qısmet etse, inşalla ölmeyip sağ olsam, öyle bir göñülim bar, Qırımğa kelip yaşamaq. Bala-çağamdan mında kelip, endi yerini nasıl, Aqmeçit deysiñ, Bağsaray deysiñ, ne yerde olsa da şu Qırım Vetan yerimiz olsun. Mında yaşamaq, Alla qısmet etsin cümleden beraber, şu sırada da mağa, inşallah Çoq sağ oluñız, elbette. Men ayttım, mıtlaq olur, Refat ağa. Sağ ol, sağ ol, Rizvan Bizde daa bir, daa bir telefon bağımız bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Refat ağa. Aytıñ, sağ ol. Men Aq, neden İrfan, neden Alçovkadan. Qarayaznıñ tornu olam, soyunı plemânnik olam, Aqtaştan. Sağ ol, sağ ol. Talat meni dayım ola. Sağlığıñız ile. Sağ oluñ. Maña bir türkü sozmañız maña oduncılarnı, Bağçaray türküsini yalvaram sizge. Çoq sağ oluñız. Men Feruzanıñ oğlu olam. Şunı bir türkü çal da beriñ sizge yalvaram. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler qoşulğanıñız içün. Amma biz kene de bu añanemizni bozıp olamaymız, çünki bizde bar endi Refat ağa mahsus eki acayip haytarma azırladı ve olar mıtlaq yañğıraycaq yayınımızda. Amma sımarışlarıñıznı bu formatta biz qabul etip olamaymız, qıymetli dostlar. İşte, men kene de eminim, Refat ağa bu sımarışnı yerine ketirer başqa bir vaqıt, e, e, Refat ağa? İnşallah, qısmet etse. E, şimdi ise, qıymetli dostlar, biz diñleycemiz Kökte yıldız sayılmaz adlı bu haytarma, e, Refat ağa? E. Ve bu haytarmanıñ bir tarihı bar, şimdi Qırımda populâr olğan, e, bir haytarma. E, çoqtan Qırım çalğıcıları çalalar onı, lâkin. 20 yıl o yağında daa çalına edi, 30 yıl o yağında bizler onı Amma çala men edik. kerçekten aytqanda bugün bildim bu bu haytarmanı siz yazğanıñıznı. Bu kerçekten de pek meraqlı. Refat ağa haytarması olsun endi, e. İşte, qıymetli dostlar, diñleñiz, siz epiñiz tanırsız şimdi, amma mına bu haytarmanı Refat ağa Alimov yazdı. Diñleymiz. Çoq güzel, çoq sağ oluñız. Demek, bu haytarmanıñ adı Kökte yıldız sayılmaz ve müellifi Refat ağa Alimov. Mına böyle de yazıp qoyamız, Refat ağa. Ve bizim seyircilerimiz kimerde aytalar, ne içün siz adını aytmaysız, yazğan insannı aytmaysız? İşte, yavaş-yavaş mına bilemiz. Ve çoq yırlar öyle ola, halq, halq nağmesi, halq avası ve kerçekten de, ebet, er bir yırnıñ ya da nağmeniñ bir müellifi bardır. İşte, bugün bir öyle bir kiçkene sırnı biz açtıq. Bu çoq güzel, çoq sağ oluñız. Refat ağa, qandan ilham alasız? İşte, nasıl ola, mına, siz böyle avalar, nağmeler, işte, yaratasız? Mına, misal, mına bunı nasıl oldı siz yazdıñız? Bir duyğular edimi, bir fikirler? Ya da Qırım, kökke baqıp Qırımnı tasavur ettiñiz? Ebet, ebet. Bu şeyler, ebet, çalınmağan şeyler. 25 yıl, 20, 30 yıl endi bu şeylerni uje çala bile edik bizler. O vaqıtları ağam daire, truba, klarnet, kemane, Amza ağamdan çaldıq beraber, Marifatnıñ babasından, canı sağ olsun, onıñ yaşına keleyik biz de. O vaqıtlar uje bu babalarnı çala edik bizler. Ana toyda oturamız, aqılğa, fikirge kele mına bu şeyler. Saçinât yapamız bu şeylerni. Nasıl deyim endi? Uydurasız. E, uyduramız. Ana, uydurıp, uydurıp, bir keseçik, bir keseçik bir-birine qoştıq. Ana, öyle qaytarma oldı, çıqtı. Çoq güzel. Çoq güzel. Sağ oluñız. Bizde daa bir telefon bağı bar. Diñleymiz sizni. Buyurıñız. Alo. E, buyurıñız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. O qadar aves etem siziñ studiyañızğa bir telefon açayım desem de, şükür Allağa bir telefon ettim bu gece. Pek güzel, hayırlı olsun. Mına hoş keldi degen aqşamımızğa men isteyim qoşulmağa, mına bu Samarqanddan kelgen adı Refat degen bey ğaliba. Bir sormağa isteyim, mına bu eki türkü yırlağan türkülerni olarnı añlap olamadım men birincide. Bir Nasıl türküni. türküler olğanını bilamadım. Bir. Yoqsam bu türküler soñundan çıqqan türküler, yoqsam evelki türküler. Evelki türkülerden çoqusını men epsini bileyim desem, yalan degil. Bir daa mına bu haytarma, bu haytarma evel azelden bu haytarma bar edi özü. Men sizge bir şey aytmağa isteyim, mına eki yaşındaydım men, üç yaşındaydım, yañı başlap mına Erecepova yırlap başlağanda, meni qonşularğa alıp kittiler, mına şimdi siz plastinka qoyasız, men oña aqılıma kele. Meni alıp kitip qonşularğa, mına şimdi mına plastinka çalacaq, oturıp sen diñleyceksiñ. Üç yaşındaydım. O vaqıtta türküni ali da aqılımda bar, nasıl türkü yırlağan. Neme, şimdi qaytırım. A, kök te, sarma da burma boynuzı bar da bir türkü. E, dağdan endi bir qozu ğaliba, e? A, Yoq? e. Ana o türküni o vaqıtta Erecep baba aytqanı o qadar aqılıma qaldı. Mana bu türküni. Aytalar, şindik şaşmalaylar, deyler, unutalar, deyler, bilmem bir şey. Biz o vaqıttan qalğan türkülerni pek yaman yahşı aqılımızda bar. Belkim şindik deñişikler oladır, belkim başqa türküler yırlanadır. Kim bile onı. Amma lâkin mına bu eki yırlı yırlağanın işte istedim bilmege, nasıl türkü olğanın. Nu, biz biz bugün bir yırnı, bir yırnı yırladı Refat ağa, bu Bir quş edim, e, Bir quş edim adlı yır, halq yırı. Ve Cemil ağa, men belesem, siz aytarsız, işte, mesele nede ola bile? Mesele nede ola bile? İşte, çeşit-çeşit variantları bar. Ondan da ğayrı, şimdi Hanım telefon açtı, men de pek meraqlandım. Telefonnı ve adresini berse edi, çünki ayttı, pek çoq, pek çoq yırlarnı bilem. Yahşı olurdı, biz yazar edik. Çünki biz ögrenmek isteyik. Ebet, o altın hazine, halq pek çoq şey bile. Biz de onı yazsaq, yahşı olur edi, menimce. E, işte biz Biz tırışamız tapmaq bekleymiz, öyle. e, daa bir kere telefon açar bizim hanımız ve biz yazıp alarmız ve mıtlaq ziyaret etermiz sizni. Buyurıñız, telefon açıñız yayınımızdan soñra, mümkün olsa, e. Teleyayın başlağanda, işte, men sualim berdim Refat beyge, soradım, işte, misal içün, öyle bir, kene de tekrarlayım, çalq, halq avaları bar, misal içün, Yamandır ucurum, Tomalaq tavşan ve ilâhre, Amet oğlan şimdi añlar. Ebet, ebet. Bu yırlarnı, bu türkülerni kene de canlandırmaq kerek. Ebet, yazılsa yaramay olmaz. Ebet. E, bizde daa bir telefon bağımız bar. Buyurıñız. E, buyurıñız, diñleymiz. Alo. E, buyurıñız. Alo. Buyurıñız, diñleymiz, eşitemiz sizni, buyurıñ. Selâm aleyküm, Refat ağa. Aleyküm selâm, buyurıñız. Aleyküm selâm. Refat ağa. Eşitem, eşitem, laf et. Novoalekseyevkadan Seyran zvonit ete, Cora. Sağ ol, sağ ol, Seyran. Napasıñ, brat? Sağ ol, sağ ol. Sağlıqlar neday? Allağa şükür. Ay, maşallah, maşallah. Eşittim, eşittim bir-eki avalarıñı. Aydı, endi Alla sağlıq bersin saña, Refat ağam. Sağ ol, qardaşım, sağ ol. Alla cümleden sağlıq bersin. Bizlerge de Novoalekseyevkağa bir-eki, bir avaçıq yahşı, özüñden bir ava çal da diñleyik biz de, ağa. E, mıtlaq çalacamız. Bir-eki daqiqadan soñ. Çoq sağ oluñız qoşulğanıñız içün, büyükten-büyük teşekkürler sizge ve Rifat ağa, şunı qayd etmege isteyim, işte bugün yayınımız devamında böyle çoq, nasıl aytayım, açıq telefon bağları oldı. Çoq insanlar quvana kerçekten de sizni körip ve er biriniñ tilegi bir ki, Refat ağa Qırımğa, tezce Qırımğa köçsin ve biz onı er kün köreyik dep Lenur atta ayttı, Aqmescitniñ merkezinde, Leninniñ yanında bir evçik olur, qısmet olsa. Sağ olun. Aytqan lafıñız baldan olsun. Refat ağanıñ daa bir qaytarması bar, o, Eski şeer. Eski şeer de mında yaqın. E, eski. Merkezde. Öyle de mümkün aytmağa. E, ve bu qaytarma işte bütün bugün ısmarlanğan bizim seyircilerimizge bir cevap olur. E, yayın, keliñiz şimdi bu eski şeer qaytarmasını da diñleyik. Yazıq ki, vaqtımız az qaldı ve, qıymetli dostlar, demek, eski şeer qaytarması, bu qaytarmanıñ müellifi de Refat ağa Alimov. Diñleymiz. Çoq sağ oluñız, çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler. İşte men tasavur ettim, Refat ağa oynay, oynay Qırımğa köçe. Kerçekten de kelişe bu qaytarma. Men bellesem öyle de olur. Refat ağa, e, bizde öyle añane bar, er bir kelgen işte bizim qaramanımız resim bizge bağışlay. Mına böyle bir albom bar bizde. Mına men soñ sizge köstererim. Endi bayağı insan oldı bizde ve men bilem siz de ketirdiñiz bir resim biz içün hatıra olaraq. Biz onı mıtlaqa mına bu yerçikke yerleştirerik. Mına bunda daa biraz yaş Refat ağa, e? Özüm men. Bu kerçekten de Refat ağa Alimov, e, men tasdıqlayım. Siz de çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler sizge. Ve, qıymetli dostlar, men ise şunı qayd etmege isteyim, mına böyle bir baqanda adiy insanlar, amma olarnıñ, işte, yıllar devamında muzıkağa hızmeti neticesinde bizim medeniyetimiz bir çoq-çoq yırlar ve nağmeler saqlanıp qala. İşte, bizler de bu fursatnen faydalanıp, bu medeniyetimizni, nağmelerimizni, avalarımıznı, yırlarımıznı saqlamağa areket etemiz. Sizge çoq sağ oluñız, Refat ağa. Siziñ areketiñiz olmasa edi, işte, bir çoq yırlar yoq olur edi. Men öyle tüşünem, yırlar, avalar, nağmeler. Siz kibi insanlar bar, işte, mına, Amza ağa olsun, olar çoqlar, kerçekten de, bizim qartlarımız. Ve siz barsız, demek, bizim seyircilerimiz aytqanı kibi, bizim medeniyetimiz bar. Biz coyulmaymız, biz atta inkişaf etemiz. Sizge çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, Samarkandtan kelgen musafirimiz. Cemil ağa, biz ayta bilemiz, kelecek afta bizde kim olacaq? Ebet, ebet, ayta bilemiz. İnşallah, Zarema hanım olacaq. Zarema hanım olacaq, demek, bir aftadan soñ. İşte, Zarema hanımnen Qıymetli dostlar, Yırla sazım programması kelecek çarşenbe künü. Bugün ise biz sizlernen sağlıqlaşamız ve men daa bir kere tekrarlayım, studiyamıznıñ musafiri Refat ağa Alimov, akkordeon ustası, maqam ansambli Cemil ağa Karikov, Arsen bey, Kazim bey ve kene de Refat ağa, dare ustası. E, buyurıñız, Refat ağa. Ervan bey, endi bugünki künden quvanıp, Refat ağam kelecek 60 yıllığından daa bir kere tebrikleymiz. Sağ ol, sağ ol, Ve yaqın Refat. künlerde o bir daa qaytacaq Samarqandğa. Endi mında Qırımda daireci olaraq balaban balaban selâmım Yaqup ağama. Sağ ol, sağ ol, Refat. Balaban, çünki deseñiz o Aleyküm bek selâm. balaban usta, daire ustası. Men yaşlığımdan onnen beraber Çalıp kelgenim. Toylarda babam truba çala edi, Yaqup ağam dare, men zil davul. Ana öyle. Bugünki künden, bugünki quvançlı künden daa bir kere tebrikleyim ve Yaqup ağama çoq-çoq-çoq selâmlar, uzaq ömür yaşamaq qısmet etsin. Sağ ol, Körüşmek qısmet olayıq. Amin, ya Rabbi. E, ve Yaqup ağamız da Qırımğa tezce qaytsın, mında yerleşsin. Sağ ol. İşte, çoq sağ oluñız daa bir kere. Qıymetli dostlar, mına böyle acayip noqtada biz bugünki yayınımıznı bitiremiz ve kelecek afta kene de mıtlaqa epiñizni ekranlar ögünde bekleymiz. Sağlıqnen qalıñız!